Sincap geliyor. Sincap. İçiyor. Su. Sincap geliyor. Su içiyor. Su. Su. Seyahatini seviyor. Sabah olunca. Sabah. İçiliyor. Sabah olunca. Canım. İçiliyor. Güzel arkadaşım. Süpürge geliyor. Süpürge. Denizden sinek uçuyor. Sinek. Sinek kaçıyor. El sabunla. Sol. Sol. El sabunla. Sağ el sol el sabunla. Sol. Sol. Canım arkadaşlarım. Merhaba, merhaba, merhaba. Sadıkçım, 2 dakika dur, seni tanıtacağım. Sevgili arkadaşlar, merhaba. Bugün ekrana canım arkadaşım Sadık da geldi. Sadık koca bir boğa yılanı, evet. Ama ondan korkmayın, o çok dost. Bize hiç zarar vermez değil mi Sadık? Evet sevgili arkadaşlar. Kimseye zarar vermem. Hepinizi çok seviyorum. Güzel arkadaşım benim. Sevgili arkadaşlar, bakın sabahları kurup uyandığım saatimi de getirdim. Hem de yanımda sarımsaklarım, soğanlarım da var. Boynumda sarı papatyalı fularım, saçlarım sapsarı. Bir de Sadık yanımda yapıyorsa anladınız siz, anladınız. Gelsin. Sepetin s. İşte bu büyük yazılışı, bu da küçük. Arkadaşlar bu aynı benim gibi yazılıyor. Bir bakar mısınız? Sanki bir yılana benziyor. Evet, gerçekten Sadık arkadaşım. Sanki bir yılana benziyor. Evet, sanki bir yılan gibi. Harika. Hadi o zaman hecelerimizi okuyalım mı? As. Es. İs. İs. Bir yerlerden üstümüze başımıza isler bulaşmasın. Bu ara kaloriferler, sobalar yanıyor. Sakın isli pisli olmayalım. Os. Us. Akıl demek, akıl. Us. Uslu olmak. Akıllı olmak. Üs. Kıs. Hadi bakalım, şimdi de başına gelsin. Sa. Se. Si. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Bir nota si. So. Su. En sevdiğimiz, bizim en güzel baş içeceğimiz. Günde en az 2 litre su içersek cildimiz güzel olur. Böbreklerimiz çalışır. İç organlarımız sağlıklı olur. Su. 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 Hayır, sana demedim Sadıkçım. Anlıyorum Şirin'e. Şimdi ne okuyacaksın? Şimdi ise 3 sesten oluşan hecelerimiz. Hadi gelsin. Ama hepsini okuyamayacağız. Çünkü artık hecelerimiz çoğaldı. Les. Las.
Ama önüne geçmek için bol bol ağaç dikebiliriz. Evet, doğal afetler doğadan kaynaklanır ama insanlar önlemlerini alırlarsa doğal afetlere yakalandıklarında zarar görmeden kurtulabilirler. Sel içinde bol bol ağaç dikilmelidir. Çünkü ağaçlar suyun fazlasını kökleriyle diyeler. Biliyor musunuz? Ben de ağaçlava tırmanmayı çok seviyorum. Evlerim de ağaçlavın üzerinde. Aa, öyle mi? Harikasın. Sadık kardeşim. Hadi devam edelim. Sağ ağaçtan yapılmış küçük ve basit bir ulaşım aracı. Nerede kullanırız biz bir ulaşım aracını sence Sadıkçım? Hava yollarında mı? Hayır. Hava yollarında mı? Hayır. Salları su yollarında kullanırız. Irmakların üstünde. Sil. Aklımızdan kötü şeyleri silelim. Hep güzel şeyler düşünelim. Kes. Makasla kesmek. Sol. Solumuz, solumuz. Kas. Kaslarımız çok güçlü olmalı. Sizin de kaslarınız var değil mi? Evet Şivivre. Bütün yılan arkadaşlarımın kasları vardı. Onlar bu kaslarıyla böyle ilevlevlev. Anladım Sadıkçım. Teşekkür ederim. Biz insanların da kasları var. Güçlendirmek için bol bol süt ve proteinlerden tüketelim. Hadi gelsin. Sek. Sok. Sık. Sık sık. Evet. Yani yakın aralıklarla. Nas. Nis. Nis. Bu çok güzel. Sen, ben, sen Sadıkçım, ben, sen, sen. Son. Sun. Sunmak. O kişiye yapacağımız şeyi göstermek, vermek, sunmak. Mıs. Mıs. Sem. Sim. Ay ben simlere bayılırım. Simli her şeye de bayılırım. Sum. Tes. Her istediğimde sen de istiyorsun. Evet Şivivre. Çünkü benim diye sesim çıkıyor. Anlıyorum. Canım. Hadi devam edelim. Tas. Bunu keçiler yapar. Tus. Birbirlerine tus vururlar kafalarıyla. Bak böyle. Tus. Tus. O Şivivreciğim ne yapıyorsun? Kafam acıdı. Özür dilerim. Canım Sadıkçım kusura bakma. Ay, gerçekten de sesine benziyorsun. Şöyle de durabiliyorsun. Böyle de durabiliyorsun. Aynı sesi gibisin sen de. Dur bakalım Sadıkçım. Şöyle ben okumaya devam edeyim üstünde. Set. Sat. En sevdiğim süt. Bol bol süt tüketmeliyiz. Sarımsak, soğan da. Çünkü sarımsak ve soğan sağlığımız için çok faydalı besinlerdir. Eğer çiğ tüketemiyorsak annemiz yemeklerimize bol bol sarımsak, soğan koymalı. Yes! Ben İngilizce konuşabiliyorum Sadık. Efendim Şivivre. Yes Sadık, yes. Oh no no no. Oh yes yes yes. Oh no no no. Oh yes yes yes. Hadi devam edelim. Yos. Yus. Say.
genlerimizin, ailemizin nereden geldiği köken. Sıy. Ses. Ses. Evet, sesimiz var. Sadıkçım, senin de sesin var değil mi? Evet Şivineciğim, benim de sesim var. O zaman şu sarımsak soğanı şöyle yapalım. Arkadaşlarım, seni de dinleyebilir. Ben şöyle senin üzerinde durayım yine. Çok rahatmış. Dis. Des. Sid. Sos. Ben bazı sosları çok seviyorum. Bazı soslarda bize kilo aldırabilir. Mesela mayonezleri, ketçapları sakın çok tüketmeyelim. Annelerimizin evde yaptığı soslar bizim için en faydalılarıdır. Süs. Ay, ben biraz süslüyüm galiba. Onu fark ettim. Sis. Sis bulutların yere inmesi gibi bir görüntü. Yukarıdaki su buharının yeryüzüne inmesi sisi oluşturur. Sis olunca önümüzü doğru düzgün göremeyiz. Evet Şivineciğim, bazen ormanda da oluyor. Sis. Anladım Sadıkçım, anladım. Hadi şimdi 4 sesten oluşan hecelerimiz. Dost, ay canım dostum, güzel Sadıkçım. Sen de benim canım dostumsun Şivineciğim. Hadi devam edelim. Dost az bulunur. Dostlarımızın kıymetini bilelim. Onları hiç üzmeyelim. Lüks. Biraz pahada fazla olan şeyler lüks şeyler. Ters. Sert. Sertin tersi yumuşak. Semt. Şimdi de 2 heceden oluşan sözcüklerimiz. Mısır. Neden büyük harfle yazdınız sevgili öğretmenim? Şirineciğim, Mısır bir ülke adı çünkü. Ben sadece yediğimiz mısırı biliyordum. Haklısın. Yediğimiz mısırı yazsaydık küçük harfle başlardık. Büyük harfle başladığımızda ülke olan, Afrika'da olan Mısır ülkesini kastediyoruz. Anladım öğretmenim. Çok teşekkür ederim. Şimdi de gelsin senin sevdiğin o güzel patlamış mısır. Mısır. Bayılırım. Salı. Pazartesiden sonra salı gelir. Arkadaşlar, günleri mutlaka ezberleyin. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Herkes haftada 7 gün aldığını ve bu 7 günün adlarını bilmeli. Hafta sonunun cumartesi, pazar olduğunu, 2 gün aldığını, hafta içinde ise pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma günleri olduğunu bilmeli. Anladık Şirineciğim. Çok teşekkür ederiz sana bu bilgiler için. Rica ederim Sadıkçım. Saat çok önemli. Saatleri bilmek lazım. Bakın, saat. Ben saati tek aile yazılıyor zannediyordum. Bakın, 2 aile. Saat. Evet, gelsin bakalım. Usta. O kişi o işi en iyi bilendir. İşin ustasıdır, ustası. Masa. Sınıf arkadaşım bu benim. Sınıf arkadaşım. Asmin. Merhaba. Asmin merhaba. Bu da sınıf arkadaşım. Eslem. Merhaba. Bu da arkadaşım. Eser. Merhaba sınıf arkadaşım. Merhaba. Bir sürü sınıf arkadaşım var. Yaşasın. Sevgili arkadaşlarım. Hepinize öpücükler. Salon.
Şirineciğim ben çok mutlu oldum, aynı zamanda da utandım galiba. Çok teşekkür ederim. Ay rica ederim canım Sadıkçım. Hadi okumaya devam edelim. Şimdi de 3 heceden oluşan sözcüklerimiz. Sinema öyle güzeldir ki. Koca perdede filmler oynar ve biz izleriz. Ne yazık ki şu ara gidemiyoruz. İnşallah gideceğiz. Aa, burada var. Sarımsak. İşte burada. Sarımsak. Çok faydalı, çok. Süratli. Hızlı. Kestane. Kestane, gürgen, palamut. Altı yaprak, üstü bulut. Gel sen burada derdi unut. Orman. Ne güzel. Ne güzel. Gerçekten orman avımız çok güzel sevgili arkadaşlar. Lütfen orman avımıza zarar vermeyelim. Lütfen orman avımızı ve amaçlarımızı koruyalım. Haklısın Sadıkçım. Canım Sadık arkadaşım benim. Hadi burada dur, ben yine okuyayım. Çok severim. Salatalık. 4 hece. Salatalık. Hadi bir tane daha 4 hece. Diyetisyen. Ay harika. Bir sürü yeni sözcük oluştu. Şimdi de yeni sözcüklerimizle kelimeler okuyalım mı? Hadi okuyalım. Esma, resmi, assın. Hadi gelsin. Sınıf arkadaşım. Eser seni arasın mı? Harika. Mı ayrı. Bir de soru işaretimiz var. Çünkü mı soru eki. Ay çok güzel. İşte geliyor. Dans etmek iyidir. Birazdan biz de dans edelim yine o güzel şarkımızla. Gelsin. Dünya 24 saatte mi dönüyor? Mi ayrı soru işareti var. Bu bir soru. Dünya 24 saatte mi dönüyor? Evet Şirineciğim, bunu konuşmuştuk, hatırladın mı? Dünya 24 saatte kendi etrafında, bir yılda da güneşin etrafında dönüyor. 24 saatte dönerken gece ile gündüz, yani bir gün oluşuyor. Ay çok teşekkür ederiz sevgili öğretmenim. Hadi gelsin. Türkiye dünyanın ortasında. Evet, Türkiye dünyanın ortasında. Asya kıtasında. Artık Asya yazabiliriz. Türkiye'nin büyük bir kısmı Asya kıtasında. Bir kısmı da Avrupa kıtasında. Dünyada böyle bir ülkemiz daha yok. Kesinlikle katılıyorum Şirineciğim. Ülkemiz kadar güzel bir ülke daha yok. Ülkemizin bir kısmının Asya, bir kısmının da Avrupa'da olması sonucu aynı benim gibi bir köprü gibi duruyor. Evet, bak ben de şimdi senin üzerinde sanki bir köprünün üzerine durur gibi duruyorum ha. Yine benim arkadaşım. Eslem. Kırtasiyeden sarı kalem isteme olur mu? Canım Eslem, güzel arkadaşım benim. Hadi bakalım. Şimdi de son cümlemiz. Ama ben bu cümleyi de buradaki sözcüğü de bir yerden tanıdım. Asmin, arkadaşım merhaba. Asmin, kestane tatlısı alsın. Uy buyulurum. Ağzım sulandı. Asmin, kestane tatlısı alırsan, maklava almazsan bana da haber ver. Maklava dedim. Yani o bizim Asmin'le aramızdaki bir şifre, o biliyor. Şimdi canım arkadaşlarım, bu kadar çok
kişinin ismini söylediğimize, bu kadar çok kişiden bahsettiğimize, bu kadar çok kelime yazdığımıza göre canım sadık dostumla yeniden şarkı söyleyip dans etmeye, soğanlı sarımsaklı saatli hep birlikte neşeyle oynamaya hazırız. Evet arkadaşlar, sizinle tanıştığıma çok mutlu oldum. Bazen bazı arkadaşlarımızın isimlerini unutabiliyoruz. Mesela ben hatırladım. Duvu var bizim sınıfta, Duvu. Duvu kuşum, Duvu kuşum, Duvu kuşum. Senin de adını D sesinde yazmayı unuttuk ama ben unutmadım. Seni hatırlıyorum. Evet canım Duru arkadaşım. Sana da kocaman merhaba. Eğer ismini unuttuklarımız olursa bundan sonraki bölümlerimizde hatırlayıp onların da adlarını söyleyeceğiz. Merak etmeyin, olur mu canım arkadaşlarım? Hadi dans etmeye hazırız. Haydi gelsin. Sadıkçım şöyle dur. Hadi bakalım. Woohoo! Su, su, su. Woohoo! Su, su, su. Sabah. Süt. Woohoo! Süt, süt, süt. Süpürge. Sinek. Woohoo! Woohoo!